Das isch der Max. Der Max luegt weder güet zu schine Pflanze, no kennt er die Bands uf schine T-Shirts. Aber der Max, der hat eine Meinig. Und die Meinung isch mir mega wichtig. Drum hat er auch das Bedürfnis, die alle zu teilen im Internet. Ja, der Max liebt das Internet, weil da isch er anonym. Was aber, wenn der Max mal die Meinig ungefiltert müsste raushauen, also face to face? Holen wir doch das Internet mal dahin, wo es richtig weh macht, nämlich ins richtige Leben. Morge. Morge. Guter Song. Aber von einem kranken Wesen. Ich find's so schlimm, dass man mit Kranken Geld macht. Bäh. Aber was isch mit dir? Nemo isch voll cool und der Song isch richtig geil. Nein, komm, der nervt, Mann. Mein Gott, hey. Heute isch er ein Er, morgen isch er ein Sie, übermorgen fühlt er sich als Baum oder was? Nein, sorry, das sind für mich Menschen, die keine echten Probleme haben. Ohne Scheiß. Ich glaub, das, was du beschreibst, ist genderfluid. Aber Nemo ist non-binär. Und du musst dann übrigens nicht jedes Cookie annehmen, gell? Gut, dann begrüßen wir uns ab morgen so. Guten Tag, wie geht es Ihnen? Oder Sie. Oder es. Oder guten Tag, Das gibt wie mir nicht. fühlt sich deine galaktische Energie heute an? Wie steht das Universum zu Ihnen mit der heutigen Kraft vom Mond? Na, sag's mal einer. Da muss es richtig geben. Den Kommentarkampf habe ich gewonnen, Mann. Ich bin echt ein geiler Viech. Was soll das? Was sind Sie, ein Mann oder eine Frau? Alter, ohne Scheiß. Ja, gang nur, gang nur. Es gibt nur männlich und weiblich. Und so würde ich meine Gesprächspartner auch ansprechen. Mit Herr oder Frau. Wenn das meinem Gesprächspartner nicht passt, Pech gehabt. Ah, scheiß Tram, Mann. Schon 1 Minute verspätet. Service 1 von 5 Sternen. Ich mag lange, harte Dinge. Ich habe etwas Herz. Mein Sex ist das Beste. Schau dir nicht mein Profil an, wenn du nicht da sein willst. Hey, hey, hey! Mann, scheiß Sexbots, hey! Ah, die wollen nur an mein Herz verdiente Geld, Mann. Du bist erbärmlich. Wobei, wenn ich es mir recht überlege, eigentlich ist es schon geil irgendwie noch. Zurück zu. Opfer, Alter. Hey, krass, man, jetzt hat sich auch noch der Erdogan zu dieser Nemo-Thematik geäußert. Der ESC sei eine Bedrohung von der traditionellen Familie. Du, what the fuck? Ja, ganz ehrlich, der hat einfach auch recht, Mann. Ja, sei sorry, das Ganze ist im Fall einfach eine psychische Krankheit. Das soll man bestrafen und nicht auch noch unterstützen. Wirklich, Mann. Mich kotzt langsam ab diesen News, Mann. Ohne Scheiß. Und ganz ehrlich, ich muss mich im Fall mega zusammenreißen, damit mir meine Hand nicht ausrutscht und ich dem, dies oder das oder jenes ein Flattern gebe. Und das ist meine Meinung und die müsst ihr akzeptieren. Und wenn ihr das im Fall nicht macht, sind ihr einfach Rassisten. Wir würden gerne mit der Sitzung weitermachen. Das gilt für alle MitarbeiterInnen. MitarbeiterInnen? Das ist der Vogue-Scheiß auch noch bei uns angekommen. Freut sicher die richtigen Frauen. Die mit Schwanz und mit Eier. Das sind ja alles Frauen. Die freie Meinungsäußerung ist ein gesetzlich verankerter Grundsatz. Wir tolerieren aber keine Verleumdung, Hassreden, Beleidigungen, antisemitische, rassistische oder homophobe Kommentare. Danke viel, vielmals. Nichts darf man mehr sagen, hey, wirklich, ohne Scheiß. Hauptsache schweigen oder zum Schweigen gebracht werden. Ah. Aber dadurch wird die Meinung unter einer Mehrheit untergraben und verfälscht. Das ist nicht nur Manipulation und Beschneidung von der Meinungsfreiheit, sondern hat auch nichts mit Demokratie zu tun. Demokratie, logisch! Mann ist Mann, Frau ist Frau, Mann ist Mann, Frau isch Frau. Hey, ich bin voll bei dir. Nur werden wir dann wegen homophoben Aussagen kritisiert. Fehlt nur noch, dass wir Heterosexuellen uns müssen rechtfertigen und entschuldigen. Hä? Weil dann steht die Schweiz dann im Fall also wirklich schief. Genau. Wenn Glocke gleich Mann, ohne gleich Frau. Fertig. Hey, übertreib doch nicht! Glöckli wir lange. Bei denen, oder? Passwort? Banane 69. Banane 69, B ist gross. Du hast übrigens Post bekommen. Ja, was? Hä, was? Was ist das, Mann? Hä, ich bin doch ein geiler Siech, Mann, oder nicht? Nein, bist nicht, Bro. So Sachen im echten Leben macht man nicht. Darum sollte man es auch nicht im Internet machen. Der Max ist dumm. Sei nicht wie der Max. Oder all die anderen Idioten da. Tell me what to do. Don't tell me what to say. And please, when I go out with you. Mann! Nein!